aku sepuas hatimu, atau bila kau perlu, bunuhlah aku. Santai dek ko. Sanang ati Udin, Dek. Iyolah. Adek ko ah. Dek mandanga lagu dangdut ko, dek, bangancak lah. Ko ado festival lagu dangdut ko, nak adek nio ikuik ah. Adek masuak lah. Siko nak ado festival tu, di Padang ado ini. Siko nak ado ampek dek tu. Dicaliak lah dalam HP tu kalau ado. Dalam HP tu banyak. Lah paniang dek mancari dek bang ko mah. Dia juara satu dek ni. Kan iko lah. Yo, awak cari-cari, nak untuang ado lowongan apo festival lagu dangdut. Dia jadi artis terkenal waktu itu, ha. Mamutek kadai. Ndak ado sobok doh, ha. Wah, ajo. S2 lah. Ah, yalah lah. Minda selalu itu. Oh lah ya. Pulo kawan bang tu. Abih kalian tu. Pokok eh, pokok duduaknyo. Kalon kue dek ko ndak? Apa tu? Rokok ko ah, bang andoan. Pokoknyo jan bang kaluan-kaluan. Di piti ko, nak datang bali rokok dah leh. Lah, dia jaleh bang tu. Iyo, iyo. Aniang ni lah rokok tu. Awak kan dah. Di siko ado kue, bisa mangopi, di kadai kanai 5.000 ngopi. Siko gratis yo, aniang jo lah. Pura-pura yo, awak. Halo. Langsung, langsung lah. Dari ma tadi ko? Ha, duduak siko dulu ah. Masuaklah siko dulu ah. Baik rumah, Pak? Baik. Oh. Duduak, duduak, duduak. Oh. Kecil umur nak rumah tadi tu. Baik rumah dia. Ya. Ha, kaba tu? Ai, ko lah situ, situ biaso, ya, Pak. Dek, buek kopi, Dek. Anu, tibo ah. Buek kopi siko lu ah. Duduak lu, eh, ha. Tak buek kopi lo tu, mati lah. Nak kena buek lagi kopi tu. Panek den. Habih lo gulo jo kopi den. Mati nak doh tu, umpamo ni. Purak-purak eh den duduak lai, purak-purak lalok eh den lai. Mambuek kopi urang tu den tu. Mati lah lai den panek. Ndak ado kopi, Pak. Yo tu ndak ado. Siapa kuat? Minta ko tampak. Ah, ambiak lah. Oke. Ndak ado kopi, Pak. Oh, kopi. Kopi, Pak. Dek, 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 buek kopi, dek. Oh, aia putiah tatak duo gelas ya. Jauah kami ko, kariang kami. Kue. Dari ma kawan tadi ko? Oh, baputa-puta kami di juang tu, ndak ado kopi. Puta lah panek kawan nan cari. Bau eh liak tu. Dikecekan kopi nak doh. Kopi-kopi jo kecek. Ka den buekan ke doh. Ka muko eh den tu. Eh, abang. Buek kopi, Dek. Kopi? Yo, kawan dah tibo. Kopi, Bang, sabuik kopi ndak ado, gulo ndak ado. Mako, aia putiah ko tingga lai nyo. Ciek, nak lo malam ko untuak buek susu, eh. Lo ado ko doh. Tak sekolah. Ko kue den abih lo. Eh, la ilah. Banyak kue tingga. Ndak sangenek juo ko anak kulek ndak lo ado doh. Tak kami lah. Nah, caro e lai. Buek caro e tu. Datang urang ndak dapek doh. Utang kopi, sagalo macam ndak dapek doh lah, dek cubo tadi. Lah cubo utang. Alah. Apo dapek doh, duduak ai lah santai, cuci to e lalu. Utang kariang, eh? Yo, baali, barutang pek urang nak do. Aia nak lo ado tu, tu aia galon tu alun jo tibo paja tu jak tadi dah. Itu tunggu aia galon ndak ado tibo jak tadi tu. Telepon lah. Ndak ado lo paket, do paket abih. Aia nak ado, kopi ado, mano ka siko? Eh, wak caro tadi ado aqua ciek, diambiak lo baliak. Iyo, diambiak lo, iyo. Ako kariang lah. Tadi kariang wah. Eh, jaleh ado dareh, bana ko tarang ado ko. Lah kariang, ko ado pulang lai. Iyo, sabananyo paruik litak lo mah. Tantu kamari nan tadi paruik litak mah. Iyo, awak maruan cari makan siko ndak? Ha. Tapi baco lai pulang lai. Manga siko ko? Yo pulang tu baco ko, paruik litak se. Ado piti lah siko lah. Ado, lai ko makan nak ko, di lua ko. Di lua yo makan? Iyo, siko manga siko. Urang namonyo magiah lo. Iyo, ado tadi aqua ciek, diambiak bini liak. Iyo. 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 Di mana lu? Iyo. Dah pulang lah. Dah pulang. Iyo. Tuh, mangai tu. Bisik-bisik mangai tu. Ni bisik ane den dak. Pohon. Iyo. Oh, panjang muncuang itu. Kok beko kecik ya. Emang tu ah. Biak lah bang tu ah. Bang tu. Kecik. Ado ni kecik ni, pasti ado ni kecik ni tu. Lihat lah bang tu. Lalu dia kecik. Sudahlah pulang lah. Sudah pulang lah. Hah? Ya, cukup. Urang pilik amak tu. Yo, pinjam pitih 20 banyak. Jangan dulu. Yo, untuk bali minyak ko kan. Yo, ini lah. Yo. Ni habis nampak. Ni lah. Pak, ado, Pak, pitih 20, Pak. Apo kami minyak abih lo, ah. Apo dorong-dorong lo nda ko, Pak, ah. Jadi, ko ado pitih ketek 20, agiahlah kami pitih 20 lo. Ado, Pak. Itu pitihnyo. Tadi kami minta pitih untuk bali bakso, kalua ndak dapeknyo. Urang digaji, eh. Bali ayam, Bang. Pitih payah cari, oh. Pitih murah pulang, eh. Minta pitih lo bali minyak. Sakik. Dia orang bapitih, dia tak timbul minyak. Kalau ada minyak, bali minyak, manga kamari. Siapa benar, eh? Dia pitih. Bilang pitih, Pak, mah. Pulang balik lah. Yo, pulang. Ah, dulu, Pak, apo, pulang lah mi lo, Pak, deh. Berang akak, nampak makak, Pak. Dia masuk lo ka ati. Bisuak padusi bude tu nyo. Ah, bisuak bamain je lah kamari. Alun jo pai. Dibuek lah alasan cek tu supayo capek kabur eh urang-urang ko. Bang, lamo Bang pai lai. Soalnyo kami ado janjian lo ah, samo kawan ah, kami minjam pitih untuak bali gulo jo kopi tadi ah. Lamo Bang lai, santa lai kami ka pai ah. Pulang lah Bang lu deh. Capek-capek lah. Ah, begitu bana deh. Adek bukan banci jo kawan Bang tu lah. Mancari kawan tu nan elok, Bang. Nan tahu sakik iduik awak. Ndak kawan mabian takah tadi tu doh. Eh, jaleh dek Bang tu. Ai, kok alah dek sabuik tadi, kopi ndak ado, gulo ndak ado, ah, salahnyo kalau enti 10.000 tadi. Nah, kok ndak tibo pai mabian, kue dek lah habih, aia aqua dek lah habih, ndak ado raso-raso kawan takah itu doh. Mancari tu kawan nan sabana bakawan, awak nan tahu jo parasaian iduik awak. Lai jaleh dek Bang tu. Bukan pilik adek tadi jo nyo indak. Cuma nyo ndak pandai doh caronyo bakawan tu, kawan mabian tu. Dia lai ndak bakawan Bang kek lai. Dilarang Bang bakawan kek. Udah itu. Di tangah Bang tu. Iyo.